Le flash de l'appareil photo a illuminé son sourire comme un éclair dans la nuit parisienne. Et en une fraction de seconde, ma vie a basculé dans l'abîme. Benjamin. Avec ses yeux d'un bleu si pur qu'il semblait lavé par la Seine, m'a serré la main un peu trop fort, comme s'il pressentait déjà le chaos à venir. Mais moi, Maël, j'étais trop ivre de ce moment volé pour imaginer que cette image innocente deviendrait l'arme fatale d'une meute digitale assoiffée de scandales. Paris. Cette ville des amours impossibles m'avait toujours paru un refuge. J'avais 23 ans. Un petit appartement sous les toits de Montmartre. Et un job précaire comme barista dans un café branché du Marais. La vie était un tourbillon de nuits blanches à peindre des toiles sombres. Inspiré par les ombres de la ville. Et de jours où je slalomais entre les touristes pour servir des espressos trop amers. C'est là que je l'avais rencontré. Benjamin Duval. Le fils du maire de Paris. Il était entré un soir d'automne. Avec son écharpe en cachemire et son air de prince déchu. Commandant un café au lait comme s'il n'était qu'un étudiant lambda de la Sorbonne. Mais ses yeux m'avaient trahi, il fouillait. Il questionnait. Il cherchait quelque chose de vrai dans ce monde de façade. Notre histoire avait commencé par un regard prolongé au comptoir. Puis par une conversation anodine sur les livres lui. Fan de Proust. Moi. Obsédé par Kerouac. Ce beatnik américain qui rêvait de routes infinies. Bientôt. Les pauses café se muaient en dîners volés dans des bistrots discrets. Loin des flashs des paparazzi. Benjamin était gai. Comme moi. Mais il le cachait sous des couches de conventions familiales. Son père, le maire Éric Duval, était un pilier de la droite conservatrice. Un homme qui prônait la famille traditionnelle dans ses discours enflammés à l'Assemblée. L'amour, c'est sacré. C'est entre un homme et une femme. Clamait-il. Et Benjamin, son unique fils, portait ce fardeau comme une croix invisible. Pourtant, avec moi, il se libérait. Nos premiers baisers, échangés sous les arcades de la place des Vosges, étaient fiévreux, chargés d'une urgence qui nous consumait. Tu es ma bouffée d'air. Maël, murmurait-il contre ma peau, ses doigts traçant des arabesques sur mon dos nu dans la pénombre de mon atelier. J'étais fou de lui, de sa vulnérabilité masquée par un charme aristocratique. De sa façon de rire aux éclats quand je le taquinais sur ses cravates trop guindées. Nous étions deux âmes errantes dans la capitale des Lumières, cherchant à allumer notre propre feu sans nous brûler. Mais l'amour, en France comme ailleurs, n'est jamais exempt de tempêtes. Tout a basculé lors de cette soirée au Louvre. Une expo privée organisée par la mairie pour les mécènes. Benjamin m'avait invité en douce, me présentant comme un ami artiste. J'étais mal à l'aise dans mon costume emprunté, entouré de ces bourgeois qui sirotaient du champagne en disséquant l'art comme un contrat d'affaires. Lui, radieux dans son smoking, naviguait ses eaux avec aisance. Mais ses regards vers moi étaient des appels au secours. Puis, le moment fatidique, un photographe freelance, un de ces vautours des réseaux sociaux, a capturé notre proximité ma main sur son épaule. Nos sourires complices devant une toile de Delacroix. Juste une photo inoffensive. Ai-je pensé en posant. Le lendemain matin, mon téléphone a explosé. La photo avait atterri sur Twitter ou X, comme on l'appelle maintenant. Retweeté par un compte anonyme, @vérité parisienne. Le fils du maire en pleine idylle gay. Scandale au Louvre. Duval hypocrite. En quelques heures, c'était viral. Les commentaires pleuvaient comme une averse acide, pervers. La honte de la France. Papa Duval doit démissionner pour ça. Les médias s'y sont mis, Le Figaro titrait les héritiers de la droite dans un scandale homosexuel.
Et BFM scrollait en boucle l'image pixelisée de nos visages enlacés. J'ai fixé l'écran. Le cœur cognant comme un tambour de guerre. Benjamin m'a appelé en panique, Maël. Efface tout. Ni. C'est une erreur. Sa voix tremblait. Brisée par la peur. J'ai voulu le rassurer. Lui dire que l'amour triomphe toujours. Mais déjà. Les trolls envahissaient mon feed. Des messages haineux, sale pédé. Va te faire soigner. Accompagné de mèmes grotesques où mon visage était photoshopé sur des corps difformes. Même mes followers bienveillants se taisaient. Submergés par la marée toxique. Le monde s'effondrait autour de moi. Mon patron au café m'a convoqué, désolé. Maël. Les clients se plaignent. On ne peut pas risquer le boycott. J'ai perdu mon job en un clin d'œil. Mes amis du Marais. Ces progressistes si fiers. M'évitaient soudain. Craignant la contagion du scandale. Et ma famille. Là-bas en Bretagne. Où j'avais fui l'étroitesse des villages pour Paris. Ma mère a appelé. La voix étranglée, fils. Qu'as-tu fait? Ton père ne veut plus entendre parler de toi. Le silence qui a suivi valait toutes les insultes. Pourtant. Au milieu de ce chaos, Benjamin et moi nous sommes réfugiés dans mon appartement. Il est arrivé tard. Les yeux rougis. Un bonnet enfoncé sur la tête pour masquer son visage célèbre. Je t'aime, Maël. On va s'en sortir. Nous nous sommes enlacés sur le lit défait. Nos corps se cherchant comme des naufragés. Cette nuit-là. Notre amour fut un rempart contre la tempête, ses lèvres sur les miennes. Urgente. Ses mains explorant chaque courbe de ma peau avec une tendresse infinie. Nous avons fait l'amour lentement. Comme pour graver ce moment dans l'éternité. Ignorant les notifications qui vibraient sans cesse sur la table de nuit. Ils ne nous briseront pas. Ai-je murmuré. Mais au fond de moi. Une fissure se creusait déjà. Les jours suivants ont été un tourbillon de mensonges et de doutes. Benjamin. Sous pression de son père. A publié un communiqué laconique, cette photo est une mise en scène malveillante. Je condamne toute spéculation sur ma vie privée. Pas un mot sur moi. Pas une défense. J'ai lu ça sur mon balcon. Fumant une cigarette qui me brûlait la gorge. Était-ce de la lâcheté? Ou de la survie? Il m'a expliqué plus tard. En pleurs, papa menace de me déshériter. De ruiner ma carrière en droit. Mais toi, Maël, tu es tout pour moi. Ces mots étaient sincères. Mais le doute s'insinuait. Venimeux. Internet. Ce monstre insatiable. Ne s'arrêtez pas là. Des deepfakes ont circulé, des vidéos truquées où nous nous embrassions dans des lieux publics. Alimentant la rumeur d'un complot. Les militants LGBT. D'ordinaire alliés. Se divisaient, certains me saluaient comme un héros. D'autres me reprochaient d'avoir exposé Benjamin sans son consentement. J'ai reçu des menaces anonymes, on sait où tu vis. Pédale. Et la police m'a conseillé de me faire discret. Paris. M'amuse. Devenait une prison. C'est alors que la trahison a frappé. Plus sournoise qu'un coup de poignard. Un soir, alors que je rentrais d'une promenade solitaire le long de la Seine, j'ai croisé Alex. Un ancien flirt du café. Ce beau gosse tatoué qui m'avait dragué avant Benjamin. Il m'a abordé avec un sourire carnassier, t'as morflé. Hein? Mais je sais comment te remonter le moral. Ces mots étaient ambigus. Mais quand il a sorti son téléphone pour me montrer un message, mon sang s'est glacé. C'était une capture d'écran d'un chat entre Benjamin et son assistante, dis à Maël que c'est fini. Papa a raison. C'est une erreur de jeunesse. Je dois protéger la famille. Le monde a chaviré.
Était-ce vrai? J'ai confronté Benjamin ce soir-là. Hurlant dans l'appartement exigu. C'est quoi ça? Tu me jettes comme un Kleenex usé. Il a nié. Juré que c'était un fake. Un coup monté par Alex pour nous séparer. Mais ses yeux fuyants. Cette hésitation dans sa voix. Tout collait. La photo n'était que le déclencheur, au fond. Benjamin choisissait toujours son monde doré. Ses privilèges. Au détriment de notre amour brut. Authentique. La nuit qui suivit fut un gouffre. Je me suis roulé en boule sur le sol froid. Les larmes coulant comme la pluie contre les vitres. Pourquoi l'amour? Si pur. Devait-il être souillé par la peur et l'ambition? J'ai repensé à nos promesses chuchotées. À ces matins où il cuisinait des croissants maladroits pour moi. À ces fugues à Versailles où nous nous tenions la main sans crainte. Tout ça. Balayé par une vague de haine numérique. Pourtant. Au cœur de cette douleur. Une étincelle de résilience s'alluma. Le lendemain. J'ai posté ma propre vidéo sur Instagram, pas de colère. Juste la vérité nue. Cette photo? C'est l'amour. Pas un scandale. Si le monde nous est pour ça. Qu'il aille au diable. Je suis Maël. Je suis gay. Et je suis fier. Les vues ont explosé. Mais cette fois. Les soutiens affluèrent, des messages d'anonymes touchés. Des artistes solidaires. Même une pétition pour l'amour libre à Paris. Benjamin m'a appelé. Suppliant, reviens. On affronte ça ensemble. Mais j'ai raccroché. Le cœur en miettes. Prêt à renaître de mes cendres. Les semaines qui suivirent furent un purgatoire exquis. Un mélange de solitude salvatrice et de regards en coin dans les rues de Paris. J'avais déménagé provisoirement chez une amie. Léa. Une graphiste queer au tempérament de feu qui vivait dans un loft du 11e arrondissement. T'es pas seul. Maël. Ces cons d'hypocrites vont ravaler leurs tweets. Me serrer elle dans ses bras tatoués. En me servant un thé à la menthe trop sucré. Grâce à elle. J'ai commencé à peindre à nouveau des toiles rageuses. Ou des silhouettes enlacées défier des tempêtes numériques. Des couleurs vives éclaboussant le chaos gris de la ville. Benjamin. Lui. Sombrait dans son silence. Des rumeurs filtraient, son père l'avait envoyé en retraite dans la propriété familiale en Normandie. Pour se recentrer. Les tabloïds spéculaient sur une thérapie de conversion forcée. Mais je savais qu'il n'en était rien, Benjamin était trop fier pour ça. Trop attaché à son individualité secrète. Pourtant. Ces messages nocturnes me hantaient, je pense à toi chaque seconde. Pardonne-moi ma faiblesse. Je les lisais. Le cœur serré. Mais je ne répondais pas. L'amour, ai-je appris, n'est pas une chaîne, c'est un choix. Et le sien m'avait écorché vive. Le haut de cette tourmente arriva lors d'une manif pour les droits LGBT. Place de la République. J'y étais allé par défi. Arborant un pins arc-en-ciel sur ma veste en cuir usé. La foule scandait « Amour pour tous ». Et pour la première fois depuis le scandale, je me sentais vivant. Porté par ces voix unies. Puis, au milieu du tumulte, je l'ai vu, Benjamin. Incognito sous une casquette. Les traits tirés. Se frayant un chemin vers moi. Nos regards se sont croisés. Et le monde s'est tu. Maël. Sa voix était un murmure rauque. Presque inaudible sous les slogans. Il m'a pris la main. Tremblant. Et m'a tiré dans une ruelle adjacente. Loin des regards. Là. Contre un mur tagué de cœurs brisés. Il s'est effondré, j'ai tout perdu pour toi. Papa m'a renié. Les amis m'évitent. Mais sans toi. Je ne suis rien.
Ses lèvres ont trouvé les miennes dans un baiser désespéré. Salé de larmes. Chargé de tous les non-dits. J'ai cédé un instant. Mon corps se souvenant de sa chaleur. De ces nuits où nous nous perdions l'un dans l'autre comme dans un rêve fiévreux. Mais la passion s'est muée en confrontation. Pourquoi ce message? Benjamin? Pourquoi m'avoir trahi? Il a juré encore. Montrant son téléphone, des preuves que c'était Alex. Ce serpent? Qui avait fabriqué le faux pour se venger de notre refus? Je t'aime? Maëlle. Vraiment. Laisse-moi le prouver. Et il l'a fait. Là. Dans cette ruelle humide, ses mains sur mes hanches. Son souffle chaud contre mon cou. Nous nous sommes aimés avec une urgence qui défiait le monde. Ce n'était pas du sexe, c'était une rédemption. Une fusion d'âmes blessées. Ses caresses étaient tendres. Exploratrices. Redécouvrant chaque cicatrice invisible que le scandale avait laissée. Tu es beau. Si beau. Gémissait-il. Et pour la première fois. Je le crus vraiment. Pourtant. Le doute persistait comme une ombre. Nous avons repris contact. Timidement, des dîners clandestins dans des brasseries oubliées. Des promenades nocturnes le long du canal Saint-Martin où nous parlions de tout. Sauf de l'avenir. Benjamin s'ouvrait enfin, sur son enfance étouffée par les attentes paternelles. Sur les nuits solitaires où il rêvait d'un amour sans chaîne. Moi. Je lui confiais mes peurs, cette enfance bretonne où j'avais caché mes premiers émois pour un garçon du village. Ces années à Paris où l'art était mon seul confident. Notre lien se tissait plus fort, nourri par la vulnérabilité partagée. Mais la menace planait, son père préparait une contre-attaque publique. Le climax éclata lors d'une conférence de presse à l'hôtel de ville. Éric Duval? Le maire au menton carré et au regard d'acier. Monté au front, mon fils a été victime d'une manipulation. Ces rumeurs sont une attaque contre les valeurs françaises. Assis en coulisses. Benjamin blêmissait. Sa main serrant la mienne sous la table. Puis. Le coup de théâtre, un journaliste. Un allié inattendu. Projeta la photo sur l'écran géant. Monsieur le maire. Et si c'était vrai? L'amour n'a pas de parti politique. La salle explosa en murmures. Duval balbutia. Rouge de fureur. Mais Benjamin se leva d'un bond. Me traînant avec lui sur l'estrade. Père. Arrêtez ça. Maëlle est l'homme que j'aime. Point final. Le silence qui suivit fut assourdissant. Puis les applaudissements sporadiques. Timide. Se muèrent en ovation. Duval s'effondra sur sa chaise. Vaincu. Tandis que nous. Enlacés sous les flashs. Affrontions le monde d'un regard uni. Internet. Ce traître volage. Pivota à nouveau. Amour Duval devint trending. Avec des témoignages émouvants, enfin. Un coming out courageux. Paris. Ville des amours libres. Mais la victoire était amère, Duval démissionna sous la pression. Et Benjamin hérita d'un exil familial. Nous nous installâmes dans un petit studio à Belleville. Loin des dorures. Où l'amour grandit dans la simplicité, des matins paresseux à partager le café. Des soirs à peindre ensemble. Ses doigts tachés de bleu royal sur ma toile blanche. Pourtant. La trahison n'était pas finie. Alex? Ce fantôme rancunier. Refit surface, il avait vendu des secrets à la presse People. Des textos intimes que j'avais effacés mais qu'il avait hackés. Pour te rappeler qui commande. M'écrivit-il. Les tabloïds s'emparèrent de ça. Déformant nos mots d'amour en ragots sordides. Benjamin. Brisé. Douta à nouveau, et si on arrête? Maëlle? Pour te protéger? Son regard suppliant me transperça.
Non. Je refusai. Notre amour n'était pas une faiblesse, c'était notre force. Nous avons porté plainte contre Alex. Et sous les projecteurs. Nous avons parlé d'un podcast commun sur l'amour queer en France. Où nous déconstruisions les tabous avec humour et tendresse. Les auditeurs affluèrent. Touchés par notre authenticité aux rires complices. Ces silences chargés d'émotions quand nous évoquions nos blessures. Au fil des mois. Paris nous pardonna. Maël l'artiste exposa ses toiles au salon d'automne. Vendues à des collectionneurs émus. Benjamin lança une fondation pour les droits LGBT. Finançant des refuges pour les jeunes exclus. Et nous? Nous apprîmes l'amour vrai, celui qui pardonne les failles. Qui danse sous la pluie sans craindre les éclairs. Une nuit. Sur le toit de notre immeuble. Sous un ciel étoilé rare. Il me demanda, épouse-moi. Maël? Et je dis oui. Scellant notre pacte d'un baiser qui goûtait la liberté. Mais l'amour, même le plus pur, porte en lui les germes de nouvelles épreuves. Quelques mois après notre coming out triomphal. Une ombre nouvelle s'étendit sur notre idylle, les élections municipales approchaient. Et les adversaires de Duval Senior flairaient le sang. Ils déterrèrent d'anciens dossiers. Non pas sur Benjamin. Mais sur moi ou des rumeurs infondées sur mon passé. Amplifiées par des trolls payés. Maël? L'artiste bohème. Cache-t-il des liens avec des activistes radicaux, titra un torchon de droite. Citant des sources anonymes qui n'étaient autres qu'Alex. Toujours en embuscade. Je me sentis piégé à nouveau. Comme un rat dans un labyrinthe de mensonges. Benjamin. Protecteur farouche. Engagea des avocats. Mais le mal était fait, mes expositions se vidèrent. Les galeries hésitèrent. C'est ma faute? Tout ça. Me confia-t-il un soir. Allongé nu contre moi. Sa tête sur mon torse. Ses doigts traçaient des cercles lents sur ma peau. Un rituel apaisant. Mais ses yeux trahissaient l'angoisse. Non. C'est le monde qui est malade. Répondis-je. L'embrassant doucement. Nos lèvres s'attardant dans une danse familière qui chassait les démons. Pourtant. La fissure s'élargissait. Benjamin. Aspirant à une carrière politique malgré tout. Se voyait forcé de choisir, moi. Ou l'arène publique où les amours comme le nôtre étaient encore des munitions. Lors d'un dîner chez Léa. Entouré d'amis soutiens ou des drag queens hilarantes et des intellectuels passionnés. Il lâcha, peut-être qu'on devrait faire profil bas. Maël. Juste un temps. Le silence qui suivit fut pesant, Léa haussa un sourcil. Et moi? Je sentis la trahison renaître. Plus subtile. Plus insidieuse. Les nuits devinrent des champs de bataille. Nous nous aimions toujours avec ferveur, ses mains possessives sur mes cuisses. Mes gémissements étouffés contre son épaule. Mais les mots manquaient. Tu me caches encore? Demandai-je un matin. Après une étreinte matinale où il s'était retiré trop vite. Commenté. Il soupira. Confessant, mon frère aîné. Celui que tu n'as jamais vu. Veut que je rentre au bercail. Il dit que je ruine l'honneur familial. Son frère. Un fantôme conservateur. Symbole de la lignée Duval intouchable. Le conflit culmina lors d'un week-end en Bretagne. Chez mes parents. J'avais insisté pour qu'ils viennent. Pour ancrer notre amour dans mes racines salées. Mais à peine arrivé. Dans cette maison aux volets bleus battus par les vents. L'atmosphère se tendit. Ma mère, encore blessée par le scandale, nous servit un repas froid, Benjamin. Vous êtes le bienvenu? Mais soyez discret. Mon père. Taciturne pêcheur. Évitez nos regards. Et Benjamin.
mal à l'aise dans ce décor rustique. Craqua lors d'une promenade sur la plage, c'est trop. Maël. Ta famille me voit comme un intrus. La mienne comme un paria. On est maudit. Ces mots me frappèrent comme une lame de fond. Assis sur le sable humide. Les vagues léchant nos pieds nus. Je pleurais pour la première fois devant lui. L'amour n'est pas une malédiction. C'est notre salut. Mais si tu doutes encore. Il m'attira contre lui. Nos corps se moulant dans l'écume. Et nous fîmes l'amour là. Sur la plage déserte. Avec la mer comme témoin. Ce fut primal. Sauvage, ses ongles dans mon dos. Mes cris perdus dans le vent. Une catharsis qui lava nos peurs. Je ne te lâche pas. Jura-t-il. Et je crus en lui. Une fois de plus. De retour à Paris. Nous décidâmes de contre-attaquer. Ensemble. Nous lançâmes un blog, Amour interdit. Où nous racontions notre histoire en chapitres crus. Illustré de mes dessins. Les lecteurs s'y ruèrent. Touché par la vulnérabilité, votre force m'inspire à sortir du placard. Écrivait une ado de province. Benjamin s'ouvrit sur ses luttes internes. Moi sur l'art comme exutoire. C'était thérapeutique. Romantique même ces soirées à rédiger côte à côte. Nos pieds entremêlés sous la table. Riant des fautes de frappe. Mais la trahison majeure surgit de l'ombre familiale. Lors d'une réunion de famille Duval. Benjamin fut confronté par son frère, choisit l'héritage. Ou ce garçon. Sous la pression. Il signa un accord de confidentialité. Promettant de tempérer notre visibilité publique. Je l'appris par un appel anonyme encore Alex. Ce corbeau éternel. Il t'a vendu? Maël. Pour de l'argent. Le choc me terrassa, je quittai Paris pour un mois. Errant dans les vignobles de Bordeaux. Peignant des paysages tourmentés où des amants se noyaient dans le vin rouge. Revenu. Avait déterminé. Je le confrontai dans notre studio. As-tu signé? Il avoua. En larmes, pour nous protéger. L'argent pour la fondation. Pour un avenir ensemble. Mais c'était un mensonge pieux, au fond. C'était la peur qui parlait. Cette peur ancrée dans son éducation d'enfant doré. Nous hurlâmes. Brisant un vase ancien. Nos voix se mêlant aux sirènes de la ville. Puis. L'épuisement nous unit, une étreinte brutale. Nos corps se heurtant comme pour exorciser la douleur. Sueur et regret se fondant en extase fugace. Le point de non-retour arriva avec les élections. Duval Junior. Poussé par ses ambitions. Se présenta comme candidat modéré. Occultant notre histoire dans ses discours lisses. Valeur familiale pour tous. Clamait-il. Sans un mot sur l'amour queer. Je le vis à la télé. Charismatique. Et mon cœur se brisa net. C'était la trahison ultime, il me reléguait au placard pour un siège au conseil. Finissons en. Lui dis-je par message. Et il ne répondit pas. Seul dans l'appartement. Je noyais ma peine dans l'alcool et la toile, une peinture monumentale. Le baiser brisé. Où nos silhouettes s'éloignaient sur un pont en ruine. Vendu à prix d'or. Elle fit scandale, me propulsant comme artiste maudit. Les offres affluèrent. Mais le vide persistait. Pourtant. L'humanité de notre lien refit surface. Benjamin. Battu aux élections par son hypocrisie. Me chercha, un soir pluvieux. Il tambourina à ma porte. Trempé. Brisé. J'ai tout perdu. Maël. Sans toi. Je suis vide. Nous parlâmes des heures. Nus d'âme à âme. Confessant nos faiblesses. J'ai eu peur.
Mais l'amour vrai efface la peur. Murmura-t-il. Et nous recommençâmes. Lentement. Avec des thérapies de couple. Des promesses scellées par des bagues simples. La reconstruction fut un chemin sinueux. Pavé de cailloux émotionnels et de roses inattendues. Paris. Cette amante capricieuse nous offrit un sursis, un appartement plus grand dans le 18e. Avec vue sur le Sacré-Cœur. Où nous pouvions nous aimer sans phare. Benjamin quitta la politique pour de bon. Se tournant vers le militantisme discret des ateliers pour jeunes gays en banlieue. Où il partageait son coming out avec une humilité nouvelle. Moi. Mes toiles cartonnaient, une expo solo au centre Pompidou attira les critiques. Qui saluèrent l'authenticité brute d'un amour confronté au monde. Nos journées prenaient un rythme doux amer, matin à flâner au marché d'Aligre. Achetant des fromages et des fleurs fanées pour nos bouquets improvisés. Les soirs étaient à nous, cuisine partagée. Vin bordelais. Et ces moments intimes où nos corps se racontaient ce que les mots peinaient à exprimer. Benjamin avait appris la patience, ses caresses étaient désormais des poèmes lents. Explorant mes contours avec une révérence qui me faisait fondre. Tu es mon œuvre d'art. Chuchotait-il. Et je riais. Le tirant plus près. Nos rires se muant en gémissements complices. Mais les fantômes ne s'effacent pas si facilement. Alex. Condamné pour diffamation. Purgeait une peine légère. Mais sa rancune suintait dans des postes volés sur les forums sombres. Pire, la famille Duval tenta une réconciliation forcée. La mère de Benjamin. Une femme élégante au chignon impeccable. Nous invita à un thé guindé dans leur hôtel particulier du 7e. Mon fils a besoin de stabilité. Dit-elle. Ses yeux fuyant les miens. Benjamin. Tendu comme un arc. Serra ma main sous la table, mère. Maëlle est ma stabilité. Le dîner fut une mine de conflits larvés. Le frère aîné. Un banquier au sourire carnassier. L'achat, c'est mignon. Ce petit couple. Mais Benjamin. Pense à ton avenir. Je sentis la bile monter. Mais Benjamin riposta, mon avenir. C'est lui. Le silence glacial qui suivit fut rompu par un appel, une alerte info ou un scandale financier éclaboussant la famille. Monté de toutes pièces par d'anciens rivaux. Chaos, la police débarqua. Menottes au poignet pour le frère. Dans la tourmente. La mère s'effondra. Et Benjamin. Protecteur. Nous unit dans une étreinte familiale improbable. Ce soir-là. Rentré chez nous. L'adrénaline céda à la tendresse. Tu m'as défendu. Murmurai-je. L'embrassant avec gratitude. Nous fîmes l'amour sur le tapis persan. Lent et profond. Comme pour ancrer notre lien dans la chair. Ses yeux. Mi-clos. Reflétaient les lumières de la ville, ses hanches ondulaient en rythme avec mon cœur. Et dans l'orgasme partagé. Je vis notre futur, fragile. Mais nôtre. Le vrai climax. Cependant. Fut intérieur. Lors d'un voyage à New York, un caprice pour respirer l'Amérique romantique. Nous visitâmes le Stonewall. Ce berceau des luttes queer. Debout devant le mémorial. Benjamin pleura, ici. Des gens ont risqué tout pour l'amour. Et moi. J'ai failli tout gâcher par peur. Je le serrai fort. Nos manteaux se froissant dans le froid mordant. On a tous nos combats. L'important. C'est de les gagner ensemble. De retour en France. Nous affrontâmes le passé une dernière fois. Une confrontation avec Alex. Médiatisée pour clore le chapitre, pourquoi tant de haine? Demanda Benjamin calmement. Alex? Défait? Avoua, j'étais jaloux. Vous aviez ce que je n'ai jamais eu, un amour vrai. Pardon accordé. Pas par faiblesse.
mais par humanité. Ce geste libéra Benjamin, il écrivit un livre. De l'ombre à la lumière. Best-seller qui toucha des milliers. Narrant notre Odyssée avec émotion brute. Les saisons tournèrent. Et notre amour mûrit. Un Noël en Bretagne. Mes parents nous accueillirent enfin, un repas chaud. Des embrassades maladroites. Et mon père murmurant, « Fils, sois heureux. » À Pâques. La mère de Benjamin nous invita seuls. Cuisinant un gigot comme au vieux jour. Acceptant notre bague commune. Pourtant, la vie n'est pas un conte sans nuages. Une maladie rare frappe à Benjamin, un lymphome détecté tard. Et le monde s'obscurcit. Les chimiothérapies le ravageaient. Son corps autrefois athlétique se fanant comme une rose sous la gelée. Je veillais. Inlassable, soupe tiède. Lecture de Proust à voix haute. Caresse sur son crâne chauve. Si je pars, promets-moi de peindre notre histoire. Implora Théil une nuit. Sa main frêle dans la mienne. Tu ne pars pas. Répondis-je. Farouche. Mais le doute rongeait. Les amis se mobilisèrent, Léa organisa des collectes. Les militants une chaîne de soutien. Dans l'hôpital de la Pitié-Salpêtrière. Sous les néons blafards. Notre amour défia la mort. Une nuit. Après une rémission miraculeuse. Il se redressa. Faible mais victorieux, Maël. Vivons pleinement. Et nous le fîmes, un mariage civil discret. Place de la Bastille. Entouré de ceux qui comptaient. Vœux échangés sous le soleil timide. Baiser scellant un pacte éternel. L'année suivante fut un renaissance. Imprégné d'une gratitude viscérale pour chaque instant. Benjamin. Guéri mais marqué par des cicatrices discrètes. Se lança dans une tournée de conférences. Sa voix résonnant dans les amphis de province comme un appel à l'empathie. L'amour queer n'est pas une mode, c'est une révolution humaine. Déclarait-il. Et moi. À ses côtés. Je présentais mes toiles comme des chapitres visuels de notre saga. Paris nous acclama, une expo conjointe au musée d'Orsay. Où nos œuvres dialoguaient ces mots poétiques face à mes couleurs tourmentées. Nos nuits restaient un sanctuaire. Avec la tendresse d'un couple aguerri. Nous explorions des plaisirs nouveaux, massage à l'huile sous les chandelles. Murmures coquins qui nous faisaient rougir comme des adolescents. Tu es mon encre. Me disait-il. Ses lèvres effleurant mon épaule. Et je répondais par des gestes lents. Mes mains redessinant les contours de son corps reconquis. L'amour, après l'épreuve, était plus profond. Plus charnel. Un feu couvant qui embrasait sans consumer. Mais la vie, impitoyable conteuse, réservait un dernier twist. Une grossesse surprise non. Pas la nôtre, mais celle d'une amie lesbienne portant notre enfant par GPA. Un rêve fou discuté en rires ivres. On serait de bons pères. Avait plaisanté Benjamin un soir. Et voilà qu'Emma, notre fille, arriva. Minuscule et hurlante. Dans une maternité bondée. La tenir fut une révélation, ses doigts minuscules serrant mon pouce. Ses yeux un mélange des nôtres nous fixant avec innocence absolue. La parentalité nous transforma. Des nuits blanches à bercer Emma. Chantant des berceuses bretonnes, des après-midi au parc de la Villette. Où Benjamin la faisait tournoyer. Riant aux éclats. Moi. Je peignais des portraits familiaux. Capturant ces instants fugaces, sa main dans la mienne. Emma gazouillant entre nous. Les médias. Autrefois voraces. Devinrent bienveillants, les Duval. Famille arc-en-ciel. Titre à Libération. Et pour la première fois. Nous fûmes vus non comme un scandale, mais comme un espoir. La réconciliation finale vint avec Éric Duval.
Vieilli. Brisé par ses chutes. Il nous visita un dimanche pluvieux. Assis dans notre salon encombré de jouets. Il tint Emma sur ses genoux. Maladroit mais ému. J'ai été un idiot. Benjamin. Un père aveugle. Les excuses coulèrent. Larmoyante. Et Benjamin. Magnanime. L'étreignit, père. L'amour guérit tout. Moi. En retrait. Observez cette scène humaniste, un vieillard apprenant l'humilité. Un fils pardonnant sans amertume. Les années filèrent comme la scène inexorable. Emma grandit. Espiègle et curieuse. Posant des questions sur pourquoi papa Maël et papa Benjamin s'aiment comme ça. Nous répondions avec simplicité, parce que l'amour est pour tous. Benjamin devint conseiller municipal. Militant pour des lois inclusives, moi. Un artiste célébré. Exposant à l'international. Notre photo originelle. Jadis arme de destruction. Devint icône, reproduite sur des affiches Pride. Symbole de résilience. Un soir d'été. 10 ans après le scandale. Nous revînmes au Louvre. Debout devant le Delacroix. Main dans la main. Emma courant devant. Benjamin murmura, une seule photo a tout changé. Pour le meilleur. Je l'embrassai. Sous les regards indifférents des touristes. Et pour la première fois. Le monde sembla juste. L'amour. K-drama. Émotion. Romance et humanité pure. Avait triomphé non sans cicatrice. Mais avec une beauté forgée au feu. Et ainsi. Dans la ville des lumières éternelles. Notre histoire s'inscrivit, un chapitre vivant. Palpitant. D'un amour qui défie les tempêtes pour embrasser l'horizon.